Na khempeuh a khut sungah om Pasian, vantungah tu leitungah khengakna a nei Pasian, biakha ha hong pai mimal khat kimciat Topan hong lawng kim ngiat ta hen. Tua kanah thupi zaw om lo ding hi ei, ute naute. Vai tampi tak om a, sep ding tampi tak om a, tua teng khempeuh mah nusia ngiungeu a, hih tengah ama kei thungen hi zaw lo inah, tuni-ah a kisa dingte hi zaw lo inah, i lunggulh pen Pasian hi ngiat ei. Halleluiah. Tua Pasian a lunggulh kha a hong pai ngiungeu. Tunin Pasian lunggulh kha a hih tengah vai khempeuh nusia in amah bia dinga a pai ngiungeu. Amah tawh holim khawm dinga a khentat ngiungeu. Topa na lunggulhna teng thupha tawh tun thuk ngiat hen la, na lunggulhna Topan hong lawhcingsak ngiat ta hen. I Pasian hoih hi. Amen. I Pasian hoih hi. I Pasian nungta hi. I Pasian om takpi hi. Topa lunggulh ngiungeute tungah Topa na hong sem ding hi. Tunin na pilna se, suang se kenla, na siamnate suang se kenla, tuate thupi lo hi zenzen lo hi, thupi lua hi. Tuate Pasian sangin i thupisak khak ding lauhuai mahmah hi. I hih theihna khawng i thupisak khak ding lauhuai mahmah hi. I ngalpan tuate tung panin na hong sem dinga, i hihna bangbang tawh hong sang. Siam ta kei lecin zong hong sang, pil ta kei lecin zong hong sang, pil ta lecin zong hong sang. Nang na hihna bangbang tawh hong sang i Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Pasian a lunggulh ngiungeute Topan nguaksuaksak lo hi. Topan na lamdangte tampi tak hong sem dinga, Topa ompihna, mite in hong mu ziahzuah ta kei leh zong, Topan nang sung limlim a lungnopna hong pia ding hi. Amen. Topan mite a eng dinga zong hong koih het lo ding hi. Topan hong ompih veve ding hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian nungta ahih maninah, i Pasian in ngamtang ahih maninah, i Pasian in sem thei ahih maninah, ei midangte en ding hi lo, ei siate en ding hi lo, ei i kim i pam i u naute, mipil misiamte en ding hi lo, Pasian a maingat dingte hi hang. Amen. Amen. Topan theisak ngiat ta hen, Topan tuni takin a thak hong lawng ngiat ta hen. Topa sungah i lungnopna zong tuni takin na Topan musak ngiat ta hen. Halleluiah. Topa sungah i hihna zong Topan thei ngiat, sak ngiat ta hen. Tua lungkia in thanem a om, mi bang kisa lo, ko innkuan mahmah, kei mahmah, ko mahmah a cite tungah zong Topan ama daihna hong musak ngiat ta hen. Halleluiah. I Pasian hoih hi. I Pasian om takpi hi, ngamtang ngiat hi. Na lunggulh a na san ngiat leh Topan na sungah na hong sem ding hi. Topan na sungah veina zong hong pia ding hi. Topan na sungah, nang sungah na sep theih loh, nang septan kiciangtan dinga, tua khit ciang a sem ding pen i Pasian hi. Topan hong sem ding hi. Halleluiah. Na lunggulhnate tunin pulak hi ngiat dingin Topa mai mah zong ngaungau ding hi hang. A beisa Nipi ni hun ka zang a, ka lungsim takah ka suahtak a lang zong ka gen nai kei a, ahi zongin ah, Topan a kisam mahmah veina, Topan veina ka sungah hong guan ahih manin ah, kiphatsak nading zong hi lo, i hoih banga kihihsak nading zong hi peuhmah lo a, tuni a kisap Pasian ahihna bang hanga gen ngaungau ka hi hiam cih leh, tuni in ah khat veivei ciang i leitung ci ne sate kiphatsakna ka cih ciangin ah, pau vatvatnate a ci nuam pah zong ka hi kei a, kiphatsakna i cih pen Pasian awlmawh lohna, tua a gen nuam ka hi ngiat hi. Pasian awlmawh nawn lo, biakpiakna awlmawh nawn lo, thungetna awlmawh nawn lo, Pasian kammalte awlmawh nawn lo, Pasian minphatnate awlmawh lo a, a dang tawh i buai luat leh na theih loh kala na kha lamah tampi tak kisuk na hih manin, tunin kei zong hi a, tua sungah zong pa kha ning, kisittel ding hi hang. Pasian mah thupisak ngiat ding, biakpiaknate mah zong delh tangtang ding. Halleluiah. Biakpiaknate mah zong delh lecin na thangah lohna mun khat mah pan Topan hopih ngaungau ding hi. A delh ngaungaute, thungetna kihel ngaungaute mah Topan a lamdang a na sem hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen nungta hi ven. I Pasian pen om takpi hi ven. I Pasian hi amah a lunggulh ngaungaute aman zong it ngaungau ding hi. Halleluiah. A lunggulh lote it lo ding cihna hi pah lo napi in, a lunggulh ngaungau amah i Pasian pen a am Pasian hi mawk ahih cianga maw, amah mah a thupisak den ding Pasian hi mawk e. Amen. Ka Lai Siangtho a pai hi nai lo tuni-in ah. A thakin ah tha hong pia nuam ing. Kei dinmun zong, kei zong hi zo ing a ci hi lo ka hih manin, kei mahmah zong tha ka lakna hi. Israel mite in ah, Moses a paipih tak ciangin ah Israel mite in Moses mual tungah thukham 10 a lak kikal na lengah a biak uh pen bang hiam cih leh Pasian thupha a piakte uh su limin bawlin ah, limin bawlin, bawng limin bawlin tuate bia hi. Tuate a biak takte ngaihsun hi lehang, Pasian a piak thuphate pia kha ahih manin, Pasian heh mahmah ahih manin ah, Paikhiatna 29 sungah mi 3000 amau le amau kithatsak hi. i thuphate tawh i buai luat leh, i thuphate khawng tawh i thusim luat, kei hi thei le ning i cih khak leh, Pasian dantatna pen a om veve ahihna zong kiphawksak nuam hi hang ei. Tua hi ciangah thupha teel zaw ding maw, Pasian teel zaw ding? Thupha teel zaw ding maw, Jesu teel zaw ding? Tuni-in ah Topa a thakin hopih ngiat ta hen. I thuphate tawh i buai luat teh, kei zong tua ci thei lua hi lel. Pasian thupha pia haksatna zong tampi kithuak hang, nopna zong tampi kithuak. Tua i nopnate tawh bang a biakpiakna awlmawh nawn lo ta. Kei a dang sem lel ing e, hih zong ka Pasian nasepna hi lel lo maw ci. Hi kei a ci hi keng, a hong biakpiakna om nak leh delh tangtang in kikhial lo ding hi. Thupi sim tangtang in, mi en kha kei in, amau zong tua ci lel le ci kha kei in, nang le Pasian kizom tangtang in. Mi en kha vet kei o. Na kim na pam na en khak le nang a ding a pukna hi den lel ding hi ei. A na et ding pen Jesu. Pasian bek mitsuan ngiat in. Mi bangbang a piang ta leh nang Pasian ci ngiungeu ding hi lel. Mi in bangbang gen ta leh kei a dang a en amau a bia hi keng. Pasian hi ka lunggulh. Ka mailam ding a nei Pasian ahih manin kei ka mailam ding, ka buai ding hi lo. Pasian nei ka, Pasian tawh kinga leng kei a ding na hoih pen ding hi ci lunggulhna tawh zong Pasian na hong bia in. Pasian pen a phat tak ngiat, a biak tak ngiat hi cihna tawh zong Pasian mah lunggulh ngiungeu in. Halleluiah. Topan thaksuaksak ngiat ta hen. Topan lawngkim ngiat ta hen. I awlmawh lohna pan zong Topan awlmawhna tha nguan ngiat ta hen. I thusim lohna pan zong Topan thusimna tha nguan ngiat ta hen. Keima nuntakna kipan thungette kithusim nawn lo. Thunget laitak na leng pau nuam pau. Zahtakna mel zong om nawn lo. Pasian a lian pen Pasian tawh kiho takpi zong ki-awlmawh nawn lo hi ve aw. Ahi ding kisa. I kim i pam en leng khat veivei ahi ding kisa. Amau zong hi lele kici kha mawk e. Ute naute, tua pen i paikhialhna mahmah nai mawk a ve. Hi peuhmah lo hi. Pasian tawh kiho laitak khong zong zahtak bawl mahmah ding, kin bawl mahmah ding, thupi sim ngiat ding. Amah thupi ngiat a ciah thupi sim ding le lai ve. Zahtak ngiat ding hi lele. Halleluiah. Pasian min a kiphat le zong a phatte, oh, tu laitak a phatpa vanglian hi ci, a phatte en se kei uh. A phatpa vanglian ahih manin na khempeuh a sem theipa ahih manin ah tunin zahtak bawl pah lel in, thupi bawl pah lel in. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Pasian mah kisam hi hang ka cih ngaungau nuntakna. Tuni in ah awlmawh lohna tampi tak om hi. Tuni in ah leitung na thupha Pasian hong piak thuphate khawng a bia kha na hih khak leh, tuni in lumuyi khawng zong biakpiakna sang thupi na sak zawk khak leh tua a bia na hi pah lel a. Tua hi pah uh teh i cihna hi lo napi in tua zong kihi pah lel hi ei. Bang hang Pasian sang liansak zaw cihna hi ve. Tua hi ziau lel. Tua hi ciang i Pasian mah delh ngaungau ding, i Pasian mah ci ngaungau ding. Biakpiakna koi a kilui hiam? Pasian thu koi a kigen hiam? Pasian tawh kihona koi a om hiam ci a delh ngaungau mite tungah Topa a lungkim hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mimal khat kimciat hong hopih ngiat ta hen. Tuni in ah Pasian in ah, eite i Pasian bangzah ta a hoih, i Pasian bangzah ta a phattak in ah, i Pasian bangzah ta a biaktak cih thu. Tuni in ah nang Pasian thu sungah na dinmun koi ahi hiam cih Lai Siangtho kikum khawm in ah, tha la khawm in ah a kihanthawn hi lehang. Luka 19 a neu 10na bang na ci hiam cih leh, bang hang diam cih leh, a mangthang khate a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai ahi hi, a ci hi. Amen. Bang hang hiam cih leh, a mangthang khate a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai ahi hi, a ci hi. Johan masa lian 4 neu 19na ah, Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in itna i nei thei hi. Amen. I Pasian hoih hi. Ute naute, tuni in ah i Pasian in hong zong ahih lam, i Pasian in bangzah ta hong it ahih lam tel semsem lehang. Roma Lai Siangtho sung i sim tak ciang Pasian itna tel lamdang takin ah Pasian hong itna tel lehang. Topa in i sungah itna hong nguan le maw, a lamdang, a lamdang, a lamdang hi ei. Tua pen Pasian hong it man ai ve. Amah itna hong koih ngiat. Leitung mite ading itna hong koih ngiat, hong it masa ngiat, hong zong masa ngiat ahih ciangin, tua hong zon masa ngiat itna i tel tak ciangin, aw, kei bangmah hi lo. Dena worship ten, a bangmah lopi mah i hoihnate hong en het, i hoih lohnate hong en het lo. A nidang zong ci kei, i tuni mahmah zong i hoihna uh lohna hong en ding hi leh hong sim ding pen i Pasian in a za a za om mai thei tak maw. Ahi hangin ah i hoih lohna teng hong en het lo, i hoihna teng mah hong simsak ngaungau. Ama itna tawh hong tuam ngaungau. Ama hehpihna tawh hong tuam ngaungau i Pasian hi ve aw. Mite na ahih leh a pasiante uh bangci amau bawltawmte tawh amau bawltawmte bia uh a. Mite na leh hih bangah i nuntak theihna Pasian om ding hi ci-in ah zong kawikawi in ah amau bawltawm in bia in, ahih kei leh zong amau bangci hiam cih leh amau in zong tawm in ngam thukpi sungah ngamdai taka zonna ahi zongin ah, ahi zongin amau pumpi mahmah Pasian ahi koi-ah om na hiam ci-in ah, bangci ding kito in ah, Pasian na hi om leh hong kilang in, tu koi tengah om na hiam ci amau pumpi kisat in ah, amau pumpi kiliamsak in ah, tuate tawh amau pasiante na na zong uh a. Ahi zong tuni tak ahih leh i Pasian in ei hong zong ngiat a, i Pasian in hong it ngiat ahihna tuni in a thakin ah hong phawksak nuam phapha ka hi hi. Itna kingah kim lo ding hi tuni in. Na zi in zong, na pasal in zong, na ut bangin hong it zo peuhmah kenteh, i tate zong, nu le pa in zong ei lunggulh bang it zo tawntung peuhmah kenteh. Ahi zongin i Pasian itna i tel leh kuamah, kuamah hong it lo hang a nungta, vantungah tua leitungah khengakna a nei Pasian, vandawn a aksite a khut sungah nei Pasian na hong it zawh nungsang tua kah kicing om lo ding hi. Halleluiah. Tua khamuanna, tua lungnopna tuni nang le kei tungah a thakin Topa'n hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah Johan 15 a neu 16na sungah bang na ci hiam cih leh, note in na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding ngah a ngah dingin ka hong sia hi ci. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian in note in kei nong teel kei uh hi ci. Ute naute, ei teel ding le teel masa het lo ding hi hang. Ei teel ding hi le bang khawng i teel zen tam cih ka ngaihsut teh, numeite bang khat veivei ciang hoihna khawng teel masa mai ding hi ve. Kihoih nuam veve tek maw. A kuakua. Ai ke pasalte bang hi le teel ding le sum le pai teel ding um ka hi ve. Bang hang, amau sum le pai uh kisamsa, amau inn sungah hi le amau a dingpi uh hi mawk ahih ciangin, sum le pai bilte kisamsa, amau khut tungah kinga den kei uh ahih ciangin, pasalte bang hi le bel sum le pai khawng teel kha le kilawmsa ka hi ve. Numeite bang hi le bang hau, hoihna ahih kei le bang a sui le ngui khawng zong teel kha thei tak. Ahih kei le tha hoihna khawng maw taw, mel hoihna khawng kiteel thei tak hi ve. En teel masa ding hi le, Pasian pen teel masa kei leng kilawm hi ve. Ahi zong i Pasian in ei hong teel hi ve aw. Amen. I Pasian in a bawlsa mite it ngaungau hi ve aw. Amen. Ngaihsun dih ve vua. A bawlsa mite bangzah ta a it cih pen tel hi lehang, khamangthang khat i manna leitung na khempeuhte sang, tuate sang manpha zaw hi ci ngeu mawk hi ven. Amen. Bangzah ta ei manpha le bangzah ta Pasian in ei manpha hong sak ung hi cih pen kitel mahmah hi mawk hi ve. Pasian hong itna tel in a lungngai ngai hi lehang, khat veivei le lui nuih ding lo ngal om lo, khat veivei le kah ding lo ngal om lo. Gen gen hang zong i kam in zong a cin zong hi lo. I siamna ten zong lakkhia zo kei. I pilna ten zong gencian zo kei ve aw i Pasian itna. Halleluiah. I Pasian bangzah ta hong it ci, tua itna mahmah tawh i sungah pum it mang hi lo, Pasian itna i tel taktak ciangin mi zong hih zah a kei hong it pa ci-in a, kei hong bawl pa pen hih kikima a omte zong a bawl hi mawk ahih manin it lo a phamawh cih thu pen i sung pan hong luang kia hi mawk ahi ve. Amen. I sung pan a veina hong pai kia hi mawk ahi ve. Halleluiah. A lamdang Pasian itna. Lamdang pen sang hih mahmah, lamdang pen sang den ah, den in ah worship sungah a kigen mah bangin ah, Pasian in i hong it mah lamdang pen sang. Amen. A sang penpen a om Pasian. Tuni bangmah lopi nang le kei hong it mah, a tapa Jesu hong piakkhiat mah a lamdang pen hi lo hia? Hih kana lungdamna thu a dang om lo a, hih kana gen ding zong a dang om tuan mawk ahi hiam ci-in ah tuni in tha a kipia nuam hi. Topa'n a thakin lawngin hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua khit tak ciangin ah mihingte pen, en pen Pasian it hi ci-in ah i thei a, ahi zong ei hihna zong i kitheih kul hi. Roma lian 3 a neu 23, 24na sungah bang na ci hiam cih leh, mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia ding Pasian tawh a kigamla hi hi. Ahi zongin Pasian in a hong hehpihna hang tawh Khrist Jesu tawh hong tatkhiatna ahi, Khrist Jesu tawh hong tatkhiat manin amah tawh i kipawl kik thei hi ci. Amen. Hih lai munah Pasian hong itna i gen a, ahi zongin ah ei pen mimawh i hih lam kitel lo hi man, Pasian hong it hi ci a, Pasian i hehpihna a kisap lam kitel lo leuleu mihingte. Ei pen mimawh hi ing, kei mimawh hi ing, mikhial hi ing cih limlim, mi hoih lo nu hi ing, mi siangtho lo nu hi ing, Pasian maipha ngah ding a kilawm lo nu, a kilawm lo pa hi ing cih limlim zong i tel a kul na na hi hi. Amen. Tua na tel khit tak ciang nang hong honkhia ding, Pasian tawh a kinai kik thei nading, Pasian bangci leng Pasian maipha ngah kik thei ding a, Pasian tawh bangci-in kizom kik thei ding a, Pasian tawh bangci holim kik thei ding ka hi hiam cih pen a kisam khat a om lam i kiphawksak nuam hi. Amen. Mimawh i hih lam i kitelsak nuam hi. Mi hoih lo i hih lam kitelsak nuam hi. Hoih pen hang i cih tawh i lungsimte i kam pan i pulak lo hang, i lungsimte pen mihingte pen kei a kipan a kuakua hi lel, a hoih zo kuamah om lo hi hang. Ahi hang mi piangthakte in lungsim hoih lo khat nei na, nu hi bel Pasian deihna hi kei inteh, Jesu min tawh ka hemkhia ci thei pah uh ahi ve. Ahi zongin ah tuni-in ah sel lamah pai vanglak theite hi lehang pen a sia bekbek, a sia bekbek. Mi in a hoih ngen ta leh zong a hoih lamah la thei lo. Mi in a sia bekbek, mi in a sia gen ta leh a sia mah a za, hoih zon thei tuan lo. I lungsim sungah hoih lohna bekbek tawh kidimte hi ve. I hi hia? Hi dih ve, kuamah Pasian mai siangtho zo peuhmah lo. Pasian in lungsim a en hi. A kidawm zote na hi leh a kam uh nelin, a kam uh dampau in ah, a hehna uh kilangsak lo hi bek a, ahi amau lungsim tawng taktak pen hoih lo, citak hoih lo mihingte hi hang ei. I vekpi a kibang. Ahi zongin tua a kibang i Pasian siangtho ahih manin, tua a kibang mihingte i hi a, ahi zong i Pasian siangtho ahi. Amah tawh i kizop theih nading amah siangtho lua ahih man, ei pen bangmah, bangmah, bangmah tawh ei tawh a kizop theih nading hi thei lo hi. Ahi zong hih lai munah tua mah Pasian in hong it ahih man, amah tawh i kizop kik theih nading, amah tawh i kiholim kik theih nading, amah tawh i mangkhawm tawntung theih nading lampi hong khung a, ama Tapa Jesu Khrist hong piakhia na hi hi. Amen. Amen. Tua i Pasian minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tua Jesu in minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni-in ah i Pasian itna, i Pasian i a lamdangna, tuni-in ah i kam in zong i gen zo kei ding a, i Pasian pen itna Pasian bek in ah lamdang citak a lamdang, ei pilna khong tawh telzawh theihzawh ding hi lo a, Pasian mah in a Kha Siangtho in hong theisak a, Pasian a Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho mah ei sung guan a, Pasian Kha Siangtho mah in ei sungah na hong sep ciangin ah Pasian itna a kitel toto ding na na hi mawk. Tua i cihte leitung pilnate tawh zong kei ni, thupi kei i cihna hi zenzen, hi zenzen lo hi. Tuni-in i kisap pen Pasian, i kisap pen Kha Siangtho, i kisap pen Jesu ahi ngiatna tuni-in ah a kigen phapha nuam i hi hi. Topa'n a thakin telsiamsak ngiat ta hen. Johan masa a lian 4 a neu 19na sungah bang na ci hiam cih leh, ei amah i it ma-in ci, amah eite hong it hi ci. Ei amah i it ma-in amah eite hong it hi ci. Johan lian 19 neu 16na sungah ei i teel ma-in amah ei hong teel hi ci. Amen. I Pasian bangzah tang it. Ute naute, khat veiveite mihingten i mawh kikhial thei e, kimawh thei e. Ahi zong i tate tawh, i pasal tawh, i zi tawh i zong i kikal a thum masa ding kingah lopi hang e. Mawh ngingeh thei tentan napi hangin zong a om ngeugau te zen i ve. Mihingte pen kei mawh i ngei, kei khial i ngei, kei hi ngei ci ziau ding haksa a sa te i ve. I lungsim pen. Ahi zongin ah i Pasian pen van le lei a bawlpa hi napi in, ei it masa ding a kilawm zong hi napi in, ei hotkhiat ding a kisamte kilawm hi napi in, i Pasian in maw ei itna sang, ei teel ma sang hong it zaw, hong teel zaw i Pasian hi ve aw. Halleluiah. A lamdang dan i Pasian itna. Lungngai ngai, lungngai ngai hi lehang i Pasian itna a lamdang dan. Tuni-in Topa'n tua itna hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua itna tawh hong hopih ngiat ta hen. Tua itna ngah kha ngiat dingin Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Efesa lian 2 a neu 13na sungah bang na ci hiam cih leh, ahi zongin a gamlapi a om ngei hi napi-in, tu-in Khrist Jesu tawh kipawlna hangin ama sihna in Pasian kiang hong tunpih hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A gamlapi a om ngei tuni-in nang le kei Jesu Khrist sihna hangin Pasian kiang hong tunpih ahihna tuni-in ah i Lai Siangtho tungtawn kipholak ngiat hi. Pasian in ama kammal, ama hihna, ama sepnate in Pasian i muh theih loh hangin a kammal tawh hong pulak hi. Halleluiah. Tua a kammal thupi sim ding hi hang. Tua a kammal um ngiat ding hi hang. Tua a kammal sang ngiat ding hi hang. Tua a kammal nuntakpih ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Topa'n ama ompihna hong kilangsak ngiat ta hen. Tuni-in Topa'n ama kammalte in, ahi zongin a gamlapi a om ngei hi napi-in, a gamlapi a om ngei nang le kei, Pasian tawh a kigamla nang le kei hi ngiat hang hi. Tua zong kitel ding thupi mahmah hi. Pasian tawh tawntung a kipawlte hi lo. Pasian tawh a kigamla ngei te mihingte hi hang ei. Hi napi-in tu-in Khrist Jesu tawh i kipawlna hangin ama sihna in Pasian kiang hong tunpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kiang hong tunpihna pen kua hang? Jesu Khrist sihna, a sisan a buak ngelhngelhna hang na mawhna a mai ahih lam tuni-in Topa'n a thakin hong hopih ngiat ta hen. Tuni-in mi suakta mi hi teh, mi siangtho mi hi teh, bang hang? Jesu Khrist hang ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ciang mu, i kim i pam khawng in ah hong hi leh, ei pen a suakta lo dan khawng ah hi ci kekau kiom thei a. I kim i pamte leitung nate uk ci bang lak leh, ei pen pau nading mun. Tua sung teng bang om hiam cih leh, khat veivei ciang kei pen ka kisam mahmah thu pen bang hiam cih leh, kei pen hangsatna khat zong kisam e. Kei pen na khat ciang a phamawh kei om hithiat leng cih pen kei lungsim om pahpah. Ka neu a phi mah tua pen ka a ne ciat e. Ang Topa in ah bang hiam cih leh, om hithiat nading mun om a, hangsan nading mun om hi ci. Amen. Hangsan nading mun zong a kisapna mun om hi, ute naute. Pasian thu a hangsan nading mun zong kisap. Tua zong Pasian mah ngot kei leh en kihih zo lo hi. Halleluiah. Pa om hithiat a, thuak hithiat a, om khinkhian nading mun a om mah bangin, hangsan taka Topa itna, Topa hehpihna, Topa i itna le Topa hehpihna tuni-in ah hangsan taka mite kiangah pulak a ngen ngam ding zong a kisap om hi. Halleluiah. Ute naute, thu um mi nang le kei su tua zong kisam e. Kei bangmah hi keng e ci se lo ding. Kei Lai Siangtho sang kah keng e zong ci kul kei. Topa in hong zat nop peuh leh a sang kahte zong thupi zaw kan lai a. Ahi zongin nang mahmah zong Topa in nang hi lo a kikhelsak ding Kha Siangtho ahih manin na kamkam na mukte hong zang bek ding hi lel hi. Amen. Kei pilna nei keng e, kei siam keng e ci lung neuneu kha kei in. Tua nang mahmah zong Pasian hong zang nuam ahih lam kitel, kei talent hi kei. Tua zong i galpa nasepna hi ve. Pasian phatna pen maw, talent a la siamte bekin khong phat ding, ei kiphat kha lo ding ve hang. Pasian amah phat ding pen siamte bek ci tuan lopi e. Pasian in a phat ding pen amah i aw a tung keite bek ci tuan lopi. Amah phat ta ci a phat hi lel hi ve. Amen. Tua ciangah khat veivei ciang ei kiniamkhiat loh nading mun khawng a kiniamkhiat khe kha thei e. Topa in hong hopih kim ciat ta hen. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, hai, Pasian thu sungah hih lai munah i hangsan nading, Pasian thu sungah kei kua ka hi hiam cih pen kisam mahmah hi. Pasian thu sungah, Pasian sungah kei kua ka hi hiam, tua i kitel kei leh zong kihangsan ngam lo hi. Na leitung ci le sate na nang luah luai ciangah, i pilna nei loh mah ang luah kei. Sum le pai nei lo khawng mah ang luah kei. I leiba khawng teng mah in luah kei pongmawk. Ai kei sipau siam lo teng khawng in luah kei pongmawk. Tua pen na leitung ci le sa ahih manin Pasian thu sungah kei kua ka hi hiam cih pen tel citak a i kitel kei leh hangsanna zong om thei lo hi maw ni. Pasian thu sungah kei kua ka hi hiam? Pasian thu sung kei kua ka hi hiam cih. Galatia lian 3 a neu 26na sungah bang na ci hiam cih leh, Khrist Jesu tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian tate a suak thei na hihna uh pen na upna hang bek uh ahi hi ci. Amen. Bang hang, bang hang? Jesu Khrist tawh i kipawl hangin ah, i up ciangin ah bangci Pasian tanu tapa hi ngiat. Amen. Tuni-in ah na kim na pamte, Media te tuamtuam ten bang kicihcih, kicihcih le nang pen bang ci, kei Pasian tanu tapa i cih ngam ding thupi hi. Tua i tel ding thupi mahmah hi. Kei Pasian tanu tapa hi ing. Pasian a nungta Pasian tanu tapa hi ing. Na kim na pam ten hong dep in hi ta le zong kei Pasian tanu tapa hi ing. Kei Pasian in hong it a tapa tawh, Pasian in a tapa Jesu tawh, a sisan bawh gelgel a hong tatkhiat nu, mi manpha nu hi ing, mi manpha pa hi ing, mi thupite innkuan hi ing, Pasian tawh innkuanpihte hi ing cih ngiat lungsim i neih ding zong kisam hi cih pen tuni in ah kigen nuam hi hang. Tua mah bangin ah Galatia lian 2 a neu 19-na sungah bang na ci hiam cih leh Pasian innkuanpih hihna zong hih lai munah teltakin ah na na kigen hi. Ei khat veivei cia kei bek, numeite bang a diak a kithanem thei se i ve maw? Pasalte sang kithanem zaw den kei i ve. Kei bek cih khat lungsim kinei den kei pong a. Tuni in Topan hopih nget ta hen. Pasian innkuanpih nu, innkuanpih pa hi teh. Amen. Jesu hangin Pasian innkuanpih pa. Tua Pasian, i Pasian pen maw, van le lei a bawlpa Pasian mawkmawk hi lo, a kibawl tawm Pasiante hi lo. Van le lei a bawl Pasian, a nungta Pasian hi ngiat, a ngamtang Pasian hi ngiat, vantung a tu a leitung a khengakna neipa hi ngiat, a aksite a khut sungah a gompa hi ngiat. Tua Pasian in nang pen innkuanpih nu, innkuanpih pa na hih ngiatna tuni in hangsan takin ah kipulak nuam hi hang. Pasian innkuanpih nu, innkuanpih pa hi teh cih pen tuni in a thakin Topan hong hopih in, khamuanna, lungmuanna Topan hong pia ngiat ta hi. Tua khit tak ciangin ah bang kiphawksak nuam lai ka hi hiam cih leh, Korin masa a lian 6 a neu 19-na sungah Pasian Kha Siangtho tenna pumpi hi ngiat zong kitel ding thupi hi. Amen. Kei ka suakta kisa lua, khat veivei ciang kei Pasian tanu, kei Pasian tapa hi. Dena, chairman nu na Lai Siangtho simna, a suaktate, i suahtakna pen zangkhial lo ding ci maw? I sa Lai Siangtho simna, i suahtakna khen zatkhiat nading hi lo. Pasian in suahtakna hong tia. Tua suahtakna pen i zatkhial lo ding. A thupina, dena Lai Siangtho simna tungtawn a kimu thei. Tua ahih manin ah, Korin masa lian 6 a neu 19-na, na pumpi uh Pasian in a hong piak, note sungah teng Kha Siangtho biakinn ahi lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo ahi hiam? Pasian in a ci ahi hi. Amen. Tua ciang a en kisuaktasak pongmawk tua i cih leh Pasian a hih ngiungeu lam kitel lehang, Topa tenna Kha Siangtho i cih pen siangtho ngiat ahih manin, i pumpi sungah tua Kha Siangtho hong teng ahih manin, ut bangbang ngamtatna hi peuhmah lo a, i sungah hong teng Kha Siangtho a siangtho ahih manin, tuni in a siangtho Kha Siangtho deihna bang i nuntak ding zong Pasian in hong deih veve ahihna tuni in ah a kigen nuam i hi hi. Tua khit tak ciangin ah bang om lai hiam cih leh, hotkhiatsa mi ka hi hi. I gensa banin ah hotkhiatsa mi ka hi hi ci. Efesa lian 2 a neu 8-na sungah, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hang a ngah na hi kei uh a, Pasian hong piak khong ahi hi. Amen. Pasian hong piak khong pen bang hiam cih leh hotkhiatna, Jesu Khrist upna tawh hotkhiatna a ngah mite i hi hi ci-in ah, hih Efesa lian 2 a neu 8-na sungah kimu thei hi. Tuni in ah hihte i tel loh manin khat veivei ciang kithanem thei, kilungneu thei in, Topa in ah eite pen khat veivei ciang, mihing ci le sa ten hong zo zel in ah, i kim i pam ten hong zo zel in ah, leitung nate tawh ding kha lol zel in ah, Pasian sungah i hihnate kitel kha lo ahih manin, khat veivei ciang i pau ding zong kipau ngam lo, i sep ding zong kisem ngam lo, i gel ding zong kigel ngam lo. Tuni in ah Topan ka tanu ka tapa hi teh, tuni in ah kei innkuanpih hi teh, bang hih nuam na hi hiam? Nang bang sem nuam na hiam? Kei tawh hong khawm hi teh, ci-a Topa Pasian in ah eite hong hopih den ahihna tuni kiphawksak nuam hi. Tua khit tak ciangin ah, bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, Efesa lian 2 a neu 10-na sungah bang na gen hiam cih leh, ngamtat hoih a nei ding i Pasian in zong deih veve hi. Amau innkuan bangkua sungah i lut tak ciangin i Pasian pen siangtho in, nungta in, ngamtang ahih manin, i Pasian in maw a tate pen a ngamtat hoih ding, mite i zahtak ding zong hong deih, mi hi mi thu um lo mite i bangci dingah hong pia mu ding thu um lo mite tungah zong a tuang ding i Pasian hong deih hi. A ngamtat hoih ngiat ding, a siangtho ngiat a, a nungta ding i Pasian in hong deih hi cih pen tuni in ah a kigen phapha nuam i hi hi. Tua ahih manin tuni sanggam u le naute, keima nuntakna a kipan Topa a thakin hopih ngiat ta hen. I Pasian in maw eite a laulau ding, a lunghimawhmawh ding hong deih het lo hi. Timote nihna a lian 1 a neu 7na sungah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah beidawina lungsim hong guan lo a ci. Amen. Amen. Pasian thugenna, Pasian nasep nadingah Pasian in ei tungah meidawina hong gen, hong guan lo hi ci. Meidawina hong guan hi leh amah hi lo hi mawk ahi ve. Pasian thu pen hangsan takah gen ngam nading Paul in nong thu ngetsak un ci ve. Kisam hi mawk ahi ve. Hangsan tak ngen nading munah zong ngen ngam ding a kisamna na hi mawk. Tua hi ciangin ah thahatna le ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi ci. Amen. Hih lai munah bang na ci hiam cih leh meidawina lungsim hong guan lo, thahatna ci ei. Thahatna maw, thahatna hong guan hi ci Pasian in. Tua khit ciangah ki-itna hong guan hi ci. Tua khit ciang bang hong guan na hiam cih leh pumpi ki-ukzawhna hong guan hi ci Pasian in. Pumpi ki-ukzawhna hong guan hi. Lungsim hong guan hi ci ngiat hi. Tuate hi leh Pasian kiang pan hi. Tuate hi kei leh Pasian kiang pan hi lo. Meidawina khong, ai kei lo, thanemna khong, hong khoikhoi, hong khoikhoi hi leh Pasian kiang pan hi lo tuate pen. Ei, Pasian min tawh i hepkhiat mahmah ding a thupitna hih lai munah kimu thei hi. Tua khit ciang kimuhdahna khong hong pai hi leh zong Pasian kiang pan hi lo. Pasian kiang pan ahih leh ki-it nading ci mawk e. Tua ciangah hih pen kimuhdah ding ci, lungsim khat a om ngiaunguau khong leh, oi, hih pen Pasian kiang pan hi kei ei ci i tel theih nading i Lai Siangtho in ah hih Timote nihna a lian 1 neuna 7na sungah hong tel takin ah hong guan hi. Tua khit ciang pumpi ki-ukzawhna. I pumpi ki-ukzawh nading zong Pasian in a na deih mahmah, a na deih mahmah hi mawk. Mate. Ei hoih nading bek hi lo. Pumpi ki-ukzawhna cih pen Pasian deih ahi ngiat zong tel leng tua in zong ei ki-ukzawhsak ahi ve. Ei a ding bek ngaihsun leng ka hoih hang phamawh kei e, ka hoih kei hang phamawh kei e. Tua hong pai ding. Ahi hang Pasian in pen ama deih leh pumpi ki-ukzawhna hong deih ngiat hi cih pen i phawk ding. Tua ciang kei a ding hi kei, Pasian in deih hi. Pasian in ki-pumpi, ka pumpi amah hong piak, amah tenna, Kha Siangtho tenna pen ki-uk zo ding. Amah deih banga nungta zo ding. Amah deih banga omsak zo ding, cidamsak zo ding. Amah deih bangin ah a kalsuan zo ding deih hi cih pen i Lai Siangtho tungtawna kimu thei hi. Topa'n telsiamsak ngiat ta hen. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah Topa a lamdang, ama hehpihna, ama itna, tuni in Topa'n a telsa tampi tak, i zuihsa tampi tak om a, ahi zongin Topa'n theisak ngiat ta hen. Na theih khit ciangin nang a ding bekin zong, na san khit tak ciang nang a ding bekin zong ngaihsun kha kei in. Na kim na pam ah kua kisam hiam cih lungngai in. Na zi kisam hiam, na pasal kisam hiam, na tate kisam hiam, na sanggam laizomte kisam hiam? Na pawlpi sungah kisam hiam, na kim na pam, na u na nau sungah kisam hiam? Tuni in ei i ngah khit tak ciangin zong i Pasian in, amah in ei hong vei mahmah a, amah in ei hong it mahmah mah bangin, amah in ei hong itna hang bekbekin ama tapa neihsun singlamteh tungah amah tawh a kipawl theih nadingin hong piakhia i Pasian, ama itna in tuni in na sung om tak ciang mite itna, tua lungdamna, tua hehpihna, tua lungnopna tuni nang bekin kei bekin tang lo ding hi nga, a kisam nai, a lungnuam thei lo, a laulau, pangpa a kisate tungah hawmkhia in, tua in zong Pasian deihna hi hi. Tuni na sep theih tampi paikhia in ah na genkhiat loh hang, na sep theih tampi om ding hi. Tuni in ah kuamah theih loin na innsung tawng pan zong thu ngetsak thei hi teh. Kuamah theih loin na vei khat phone tawh zong hopih thei hi teh. Tuni in nang hangin mi suakta ngiat ta hen. Nang hangin mi lungnuam ngiat ta hen. Nangmah hangin a kihem cik khempeuh suakta ngiat ta hen. Nang hangin a lungdam thei lo mite in lungdamna ngah ngiat ta hen. Nangman zawngkhal a kisang mite in thahatna ngah ngiat ta hen. Nang le kei hong kimuh ciang mite in suakta ngiat ta hen. Amen. Amen. Tua in nang le kei hi lo a, Pasian Kha Siangtho in hong luah tak ciangin ah, tua suahtakna, tua lungnopna, tua daihna tuni in eite sungah hong om ahih manin, tuni in nang le kei sungah a om lungnopna in mi tampi in zong phattuamna ngah hen la, na u na nau, nang hong thei lo mite na leng in zong nang pa hong kithei ciang Pasian muh lawh ta hen. Halleluiah. Amen. Amen. Nang Pasian thu zong a ngen hi khol kei teh, na ngamtat ziau, na kampau ziau, mi na hopih ziauna tawh Pasian kimuh lawh ta hen. Amen. Pasian kithei lawh ta hen. Na khil thatum ziauna tawh Pasian kitel ta hen. Pasian mu, Pasian om takpi hi lo maw ci-in kithei ta hen. Amen. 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 Na tut hithiat ah zong Pasian kimu thei. Pasian na zahtak ngiungeuna tawh zong mite in Pasian thei lawh ta hen. Pasian na thupi simin biakinn ah na pai lengleng a, na thungen ah na pai lengleng a, Pasian na biak lenglengte in zong tuate hong muh tak ciang mite in Pasian thei lawh ta hen. Ho, amau zong bang hi tua na hia, hong kici, ni khat ni ciang Topan na hong sem ding. A hun a tun tak ciang Topan na hong sem ding. Aw, hi mah ve. Tua hun lai-ah tua ci ngeungeu mah ahi ve maw. Tu na kilo hi ta ve. I Pasian pen om takpi ahi ve maw. I Pasian pen belhtak takpi ahi ve maw. I Pasian pen nungta takpi ahi ve maw, ci ta uh hen. Amen. Amen. Topan tuni takin a hong kikhawm a neu pen pan a lian pen dong, Topa sungah om lungnopna, Topa sungah om suahtakna, Topa sungah om daihna tuni-in a thakin a hong musakin Topan lawngkim ngiat ta hen. Thungetna nei ni. Lungdam ung ei Topa Pasian, na hehpihnate ngah kha in ka sang kha uh hi, ka lungdam ngaungau hi. Topa aw, tuni ka gen thute, nangma na kammal tawh ka pulak thu khempeuhte zong Topa, nangman nong pulak theihna thupha nong pia, hunte nong pia, kam le mukte nong pia, awsuah theihna thupha nong piak man ka lungdam hi. Minthanna khempeuh tang ngiat ta in. Tuni hong kikhawm mimal khat kim ciat hi zongin, online pan hong ente hi zongin, Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangma sungah om lungnopna, nangma sungah om daihna, nangma sungah om suahtakna Topa hong piaksak ngiat ta in. Itna ngah zo lo kisa mite tungah itna om ngiat ta hen. Tuni nangma itna nguntui luangte tawh amaute tungah luangkhia ngiat ta hen. Amaute tungah tung ngiat ta hen. Pangpa kisa mite tungah Topa nangma itna Topa hong daite ka kai ngiat uh hi. Tuni-in nangma ompihnate tel ngiat ta hen. Topa Pasian, kicingna nei kei ung, ahi zongin nangma nong piak thupha, nangma hehpihna hangin na Tapa Jesu Khrist tawh ka kipawlna un Topa, nangma tanu tapa, nangma innkuanpihte, Kha Siangtho tenna ka hihnate uh, Topa ngupkhiatna a ngah mite ka hihna uhte a thakin hong phawksak ngiat ta in. A suakta lo mite in suahtakna ngah a, nang tawh kinai semsemna, ni khat zawh ni khat, Topa Pasian, kha khat zawh kha khat, kum khat zawh kum khat Topa na hoihna sim toto dingin na tate mimal khat kim ciat thupha hong pia in. Ka neih lai hunte zong nangman hong kithuahpih in, Topa vai khempeuh nangman hong hawm in. Zingciang Sunday school hunte hi ta leh Topa, nangma biakpiakna hunte zong nangman na hong sem in, Topa na tate sungah mun hong la ngiat ta in. I ente a kipan na Kha Siangtho in Topa, ka mimal nuntakna sungah nangman na hong sem ngiat ta in. Nangman mun hong la ngiat ta in. Ka kitangsap uh kote sang thei zaw Pasian nangmah na hi hi. Vantunga tu-a leitung khengakna nei a, aksite khut sungah kem Pasian, a phatak a biaktak a nungta nangmah kong neih khak man ka nuam uh hi. Lungdam ngaungau ung ei Topa, hun khempeuh nong zawhpihna teng na tungah lungdam ko in, Nazareth khuami Jesu min tawh thu ngen khawm sang Topa aw. Amen.